Wala naman eh. Oh, mangot na awa. Joshua, mangot, Joshua. Hoy, te! Huwag ganun. Joshua, si mangot. Ay. Ay, iyak Oh, Joshua, si mangot ah. Joshua. Oh. Sabo, I love you, Mami. Gusto ko. Oh. Si mangot daw kay Tita Phoebe. Asa si... Boom, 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 bass. Ano yung step nila, Lolo? Paano si mangot si Joshua? Ay. O, so, si mangot. Paano yung si mangot ni Joshua? Si mangot muna, si mangot. Dali. Mangot, dali. Si mangot. Aban! Huwag yan, wala yan. Dirty yan, dirty. Huwag yan, ganun lang natin dalawa. Dali. Aban, dali. Aban, suntok. Si mangot. Aban, laban. Laban. Oh. O, so ano muna? Si mangot muna, Joshua. Si mangot muna, si mangot. Mangot. Si mangot, Joshua.